Mātou te whanene atu ma whafteia lo alofa ma lo angale leilo mātou tua. Whateleina pelo vi ingai me uma mātou te whaia, me se fol ni fiafi mātango fio mātou o lia malmanuia. Whaftai lo te ina mai o lo mātou ola, tau nu mai fol ni fiafi le manuia. Whaftai le aso atoa sa e tausi ma leo leo, pui pui mātou. A mātou iei fi au mga luenga le ni aso atoa. Ia leo tau nu mai malmanuia le mātou folonga le ni teimi o le fiafi, o mātou o mai fo i e whatau nuina le mātou por klame pio na masani ai. O le mātou te whape atu le tua, whaftai tele i me uma, whaftai lo alofa, whaftai lo anga le lei, whaftai lo whamaoni ai mātou. Le ola malmanuia, le malosi o whamnianga, o e whai mai moi mātou o mātou whangaina le nei aso, whaftai le tua i vi ia oe, vi ia lava lo suafa e whavavau. Whaftai atu ono Yesu le whaolitanga, tō ngiola o mātou mau ai, le whamoe moe. Whaftai tele Yesu i le whaolitanga na e saunia mo i mātou. Whaeno mātou maua le tua le oli mo le fifia o ie isi whamoe moe le tangata ola. Mātou te sawa tuai le manuia o saunia lo te mā. Ia vi ia lava lo suafa le nei pō. Vi ia oelo mātou tua i me uma lava o e whaia mo i mātou. Mātou wala watu lea fiafia o mātou saunia ni atu fo i e te talalau upu mo mātou whanongolongo i lau upu nei pō. Awa uina o lau upu le tua e le lava se tasi e eise atu o toa i lau a fionga pa ia. E mātou te whamoe atu i atu oe te fisoso ni mai ai mātou. Nganga pa ia ngā lulue whatasi ma leo auna le nei pō. Awa uina o lau upu le tua i mau aise hawa onga tāua e so soani la mātou wola. So soani la mātou savalinga whale nganga. Talu ia whau mai am teina o la mātou pol klame le nei pō. Ia si i o atu foi lava i le whai unga. Ia vi ia pēr lau a fio e whavavau. Talu se nganga e whalaweleweina le tua le mātou whalongo e misi lava u tangata le nei pō. Wala watu ma le nganga whaloalo le nei fiafi lo mātou tua. Alofa ma ave seina ma tā fia i le suafo Yesu. E na ia whasauina so mātou teimi. E tu ina atua i le mātou whalongo se ea o mai mātou le nei pō. E ala ia ua fionga pa ia. Ia ai ufo ili ngā luenga le nei fiafi. O mai le whatau wa mo i mātou. Ai tu ina atu lava le vi inga o le whamanu. Ma le whane tanga ia atoe. E o lava i le whavavau. Whavavau lava o no Yesu o mātou te talo atua le nei fiafi. Ameni. Ia e patalo whatu fo le nei fiafi. Samoa i lau whasausaunga malo lava le soifua maua ma le langi mama. Malo le tawa tai ma le. Ia ngā ruenga fo ina whenga iai le malu le atunu le aso. Ma malo ngā lulue. Ia whaftai le atua o te tai mai ia lo tau soifua mso mātou wola. Whai whono tātou lia mai nei taimi mātango fie. Tātou whasanga iai le manuia o le atua malona fie le mu. O asa tātou ta apel nei whangai lele i tiute mwhaiva ma mea sa tātou iai. Lau te tai mai e le anganga o le tua i tātou mwhaiva whona whatau nuina le tātou pol klame le nei fiafi e le manuia o le tua. Ta alofa atua i le pa ia le silasi o si o tātou tunu pele Samoa i ona i tū maulunga i ona i tū tele si o lava i ona i tū iti i le nei fiafi, maunga tele si o i maunga tamatama, whaafta alofa atu le pa ia o si o tātua tunuu, i le mamalu o Samoa, i a malau tāpua inga malau whasau saunga le nei fiafi, ta alofa atu ai i au auna le tua mau tō misiofo, i so se tō vine, i a poi lava fo i ni au auna o whaafonga ma, tāpua i mai, i a mamafuta mai le nei fiafi i le tātua pol klame le nei, Fata alofa atu i atu tau nei Paul swafo Yesu tātou li mo tātou whaola. Fata alofa atu fo i na i o tātou tu asensina. Tu ama atu tua o lo tāpua i mai i a matatalo mai i a wā lava i a le whianga i e fo i o tā mawhanau tiute mawhaiva i le aso ma le aso e mese fo i o le au nanga i a lau whainga luenga.
le tua whatalofa atu ia te utou whaftai mo lo utou talo ma lo ta puai whatalofa atu ia te utou ne fiafi e le suafo Iesu tātou li whapupele. Whatalofa atu fo inisio lo maua mo tātou proclame le fiafi tono mauta ngase le ngata fo leo inisio whatou tolia i tono mauta malawa. Whatalofa ia te utou le fiafi le suafo Iesu ma lo le on sai ia i fo ise teimi te ai ia ma fo ia tu ainga mai se lava o tolo tono mauta ngase alofa le tua ia watu lana whamalo longa ia te utou ele nei vai tau lo sabalia ai foi i whaingatama pōpua ngā o soi fuanga. Ngata foi le whata alofa inisi o lo tono whalpuipui o lo whafonga mai ai lo o tu el tātou proclame le fiafi whata alofa ia te utou le suafo Iesu. Whata alofa i le au whainga luenga le nei pō nisi o ngā lulue tutu mwhaiva o lo whenga iai whata alofa atu ia te oe le nei fiafi le suafo Iesu. Mule atu foi le mawhama lo ma le nganga whaftai le fiafi o na o le whataunuina o whaiva mtiute le whama losi ngā luenga e pe o na iai i alofa le tua i a whama e ngā luenga i steimio le fiafi a mese fo le pō a mese fo le o atu ata ao i alofa le tua ma whama e atiute ma whaiva fo i a inga le file mō ma le saunga le mō o le tua i lana puipuinga. Talofa atu le ia ma le mamalu o si o tātou tunu pele Samoa o lo ta apele nei ke lope o lo whaafonga maua ma le tātou proclame e le tātou ala ata po le tātou ala leo foi. Po whelava se atunu o lo au mauma nofo ai sa ilinga o manuia o le tino e meise manuia o ainga. Talofa atu ia te utou ia ua whapena lava o tātou tuua o tātou ainga manuu tātou mai e sa ili le manuia o le tua. Ia malo lava le ngā nulue, malo le sa ili malo. Whaia le tua e tusai foi ma lau mau nā. E atunu o lo autu ia ia pe fo o mātou nei New Zealand nei. Whai fo whaafonga mai si o tātou tunu o Samoa. Whata lofa atu ia te utou nei fiafi le suafo Iesu. Ia whata lofa atu fo nei fiafi e nisi o lo tua mai fo i tono nei ai tele o kilani ia ona o ni mafutanga ngata foi lea ia o ni whalawelawe o le soifuanga nei wata alofa ia te utou e le suafo Iesu tātou li i mo le tātou whaola. Pei fo steimi mo mua nei whata e whaafonga mai ai le tātou proclame le nei o le tutu le Upega ile Loloto whata alofa whaapitoa ia te oe e le suafo Iesu le tātou li i mo le tātou whaola. Wata alofa fo e le sunga ia sau o lo tulai mai ni fiafi i tiute au na matau tuaina o tau le atunu pele Samoa ia patalofa ia saufa mia le tua ia te ia masiona inga. Ia o le tātou proclame lei, pe ona masane ia songa fuate tasi tā le walu o le tutuu le Upega ile Loloto ia le fo tātou fisanga ia i le manuia o le atua e lana tausinga ma lana leo leonga ia i tātou. Ia leo a mai eilo o tau soifua, te tai mai eilo o tau soifua ia masumato wola. Ia mwhaifo ana maua ia le tātou mawhitanga le nei fiafi wha ua wina e fo le au nanga ma le tautua ia e ala le tātou proclame masani. Ia mese fo ia o le fiatu whātua le upo le tua so soani e fo inisio lo ngā lala e le upo le tua. E mwhai ona so soani e tuai fo le tātou proclame nei e lo nau mo lo fia sa ili i le afionga pa ia le tua. Ia e fola atu lava i lo mamea e lunga o le laulau, le mata upu i le aso, ma le aso, ia ai pule lava oe, ma neia lava le ave o le mea sili, o na le lei, ma le mea te iloa, e tā hua mao ngā ia te oe, ia fai fo i eini mea te le tusa, ma lau fo i si le fia, ia maise fo i ia si a autoua o onga wha le ka le sia, ia aua le pole, aua le wha ngā ina, ta tia i pe lunga o le laulau, ia ai tau sami ia pe ave fo i, na o se mea e te iloa e au ngā i lau savalinga wha le nganga. Ia ma o lo so soni e tuai foi e le tātou Paul Kalame i atu. Oi, na le tu lava e atoa lona silfia i lana lava a fionga pa ia, tātou e sa ili ma sue ia ma o ao ma tufatu. Na le tu lava o lo yeili ato toa o lana upu, ato toa mea uma ma le moni ma le sao. Ia o ia lea na te whailo mai ai tātou. E ale lona nganga
e musu mai ai tātou, le mea e apena ona le lifa iai ia lou fo i tele tolunga malou si le fia, ia le na, fai le na, ai e fisoasoani le tātou mta upu i sina vaenga, e fisoasoani atuai i lau tau mwhai ia po lau su e malau sai ili, vi ia la le tua le nei po, o loo tātou mafuta ai foi ia ma whaaua wina le tātou mta upu na amataina mai le vai aso tua nei atu, e whaata tau lea i le ma lo le tua, the kingdom of God. Ai lei amataina le tātou mta upu le nei fiafi. E tāua tele ia alo tātou toe wa ai ma o tātou toe, se tātou toe tepa. Toe whamanatu ia te oe le winga. Le winga moni lava o le upu le nei o le malo po o le whainga malo. Kingdom. Ai tāua lo tātou a ngai le tātou mta upu fo le nei fiafi. Ai te sila fia ma e iloa e ala le wha manatu atu. O le tā ua o lo tātou laa ia pe sāwali wali i to tonu o le sio manga po o le pui le ai. E o mai ai le wha tā waina o le mta upu. Ia wani o tātou wō tele i tua. Le anga e nunumi ma whainga tā ai le tātou mta upu. Ai o tātou la lava i lunga o tua oi o le whaonga ina moni o le winga o le upu le nei. O le malo. O le malo. O le upu e leni o le paseleia na o tā ua le vai aso lena tenei. E au mai ai le o le nei upu le nei o le kingdom. Mai tā ua tele i alo tātou si le fia o le tāua ma le winga loloto le nei upu. E lua lava mea e whaati tau iai. O le o loo uina ia le pule o le malo. Ia ma le malo. O sesi whaapunga o le tupu. The king. Ia ma le mea e o iai. Ia lana pule. Po le domain. Ia po le dominion foi. Mea e a fia ai mea i tu tonu e o i le pule ale tupu. O ina tonu ai maua mai ai i le autu moni o le winga o le upu le tātou ti tala no ai. O le malo. Lo winga o le tupu. Lo winga ale se tupu. E le o se malo. Without a king. With the authority. There is no such thing as a kingdom. Ai foi la le tupu. Ai le se mea e fai ai na pule. E a po o se si o manga ao po le mea e o i na pule. I mea tau lau whanua. I mea tau manu. I mea tau tangata. O le malo lea. And that is the domain. Or the dominions. Ringa o le mea lea e o ye matua si o mia ato i le pule a wawai. I le tupu. I le tupu o le malo. E tāua te lelo tātou vava aima o tātou loa. E le ai lava sisi mea na whaati tau wina i ai le nei fuafuanga le tua. Awa o le malo, o le upu e sau mai i le atua, o le malo, o le langi. Sa le aise me tau o se malo o le lalo langi sa iai. There was no such thing as a kingdom on earth. Pa wale mea sa iai le lalo langi, o le mea e pule ai le atua, o le dominion le atua. O no winga o le lalo langi e pule ai le tupu ao o loo i le langi. E leipa e whaafonga i upu ia. O i le au mai e tātou le tāua o le mele tau whawavala atu a mata le tātou mtau.
e tasi ale mea sa ia ile amatanga po o se me tau o se malo kingdom na o le atua malona malo ile langi. Ai ina ua whaia la ele atua le lalolangi po le fofuang. O le la ua iei se mea e tu uai a ao le atua, ua laa mai le atua mai le langi, i lana fofuanga nei e whaia. Mai ia tu uina mai iai i tu tonu o le lalolangi. Ia sana pule na tu uina i se tangata, e umatatu toe o ia atamu. Ai ole wa inga le na po le se mea le na sa iai i le fuafuanga le atua i le amatanga. O le langi ia o le nofua li i o le atua sa iai lo na malo, o lo iai pe lo na malo i le langi. O le lalo langi. O le mea e pule au ai le atua, o ia o le tupu o le langi ma le lalo langi. Amen. Mai le o le fai salamo, mai ta abite le salamo se la uma le tolu, fai po suma le iwa. Awa ua faa tu mawina e le atua o lona lava nofua li i le langi. A ua pule au foi lona malo. O le pule le e sawe o le pule au. O le pule au le atua i le ngata la e pule au le atua i le langi o lo o fio ai. Ai pule au foi i le lalo langi i le fai mai. E pua pule au foi lona malo. It means that the kingdom of God in heaven is ruled all over the creation. Mea umalava ua pule au ai le malo le atua mai le langi. O lea ua whaia i le lalo langi. Tatu o lea i le tu se perfecto Isaia lona matau pue ono sfumu le ono lona whai upu mua mua. A wā whai mai o le langi o lona nofo ali i lea. A o le lalo langi o le mea e tutu ai ona a ao. Ia whengo fia al tātou mafau faupe a tātou tu i le loloto lea whaapunga. O lona winga, e tasi ale tupu, tasi le nofo ali i sai ai, na o le langi, e sa whai mai ai le atua i lona nofo ali. A o le lalo langi, e o mai ai lana pule i mea uma nei e whaiwa. Lela sa tātou tā ua i le amatanga. O le tua e pe fōlinga mai nei e whaia le lalo langi. E extend mai ai pe whaalau tele mai ai lona mā lo ma malu pa ia. E le aise le anga e le aise le lea. I le amatanga o le fōwhanga ia tamu ma ewa. O le tuainga mā lo le na fina ngalo le atua. E whaalau tele mai lona malo ma malu, ma lona malo pa ia, ma lona malo e le aise le anga ma se ele lea. E au mai le lona langi, extend mai, tu i eile tangata, innocent, ma a toa. Ai tātou te o tula i ei, ia pole fo ala tātou tatal noa tua ia e whaalau tele le vaenga lea. Wale la tātou tom whai tātou tatal noa. O le tala anga, o le malo wha tupu o le atua, o le ua wha o mai i le lalolangi. Ia le ua o wha mataltala atua na isi vaenga e tusa ma le tātou amatanga po le introduction. Ai o le mele na wha o mai i le lalolangi na amata ia atamu. Ai na pa u atamu, na uta ua i le vaso lente nei, o atamu. O le ulua i tupu ale ale tua na tuu i le lalolangi. E faa wawai lona malo ma malu. E le o le tua inga malo le ua iai le taimile nei.
e le o le tu ai ngā mālo leanga ye isala e lulanga ua iai leanga sala i le lalolangi. Alu tu ai ngā mālo le na mana o le tu e wha wau e atamu o le mālo e mamalu extend mai eilo na glory malona pa ia ina ia o mai i le lalolangi. Wa le mea ngasa i le wha anga i e tena i le amatanga. Amen. Aena valo ia i lava e le atua ina ua pa la le ulua i atamu lea le ulua i tupu. Aena valo ia i lava e le atua se isi tupu e sau e wha wau le mata whaioi na avatu e le atua i a atamu. Sa wha solo mai e lava la le tala anga o le lalolangi. A o le i o mai i anoa. Salo le la atatu tau mawhai e tau wha uma le fiafi nei le vaenga mua o le tātou mta upu. O lo tātou tala noina lea o le maa lo le atua. I le teimi wa tea. The kingdom of God in the past. Le tātou te tau tala noa tuaima toe kawa mai ai ia. Mai se a tamu le fiafi nei. E tātou te fia toe wha māram la maina. La mea sa au tala noa i e winga ia a tamu. Wha solo mai ale o le tala anga o le lalolangi a o le i o la i anoa. A ua wha tali la tangata. Po a whea le a wha tau nuu ai le folanga le a le atua na whai le tu se kenese. Alona mata upo e tolu alona whai upo suma le 5. Wa ina ua pa ule ulua i tupu a le atua. Na ia watu ele pule o mea uma. Ia ona folfola loa lea le atua. O le aiai se isi tangata. Se isi whapunga o le aiai le isi tupu. O le aia wha wina. Mea uma responsibilities na tu watu ia a tamu mua. Matu e fo len tatu ta ua le vaso len te nei. Leo onga la apostolo Paulo Mo le korinito mta upo suma le 5 fai ue fa suma le 5. Fa mai awa o le atamu mua. O le tangata ola. A o ia lea nao o mai ai leoti. A o le atamu lona lua. O ia lea na a maia pe na a vatuina i a toe au maia i a te au leola. So the second Adam was a life giver, but the first one failed. O ia o le tangata. A vaila iei i mea uma e wa le pi fatustusa mai e le apostolo Paulo i ia a tamu mai Yesu ala a tamu lona lua. Talona uta ua e fo le vaso le ne te nei le ta ua tele le mele. Awa o le tūlanga e umatatu whaitawina le kenese lea e a watu o i le pule ma mea uma i a tamu. O i le tatu te iloa. O mea i ana sao noa i le atua i a tamu i le amatanga la. Ne ua la eona tu e ta ua mai le apostolo Paulo. It was all about kingship, the rulership o le pule na a watu i a tamu. I mea uma but because he failed on ua pa mai le whataun wina mea na watu e le tua i a teia o mea e lua o le a ngalue ma leo work and God le malo po mea na watu i a ima tuuai o i e tutonu o le whatuanga o mea na te whaia Aore ke nese la le tolu fai upo suma le 5. E ui e leo iai lava ma se upu tupu o lo sauai. E tu tonu o le fai upu le. Ai o lo faa i lo mai ai. E le tūlanga o se isi o le a sau na te faa uma. Ma faa taunu uina ma faa maea le leia. Mea na tu ina atu ia a tamu. E te tau ona i e whaia. So whai tauina le kenese le tolu whai po suma le 5.
Whamai a o te whaatupuina le whitanga I a te o tau ma le whawhine. O lau whanau fo'i malana whanau. Na te tui momomoina lo ulu. A o oe e te tui momomoina o lona muli vai. O le folfolanga lea, that was God's promise regarding the replacement o sesi o le a sui tūlanga. E wha ua wina le polkalamea le atua. O le tausia lea ma wha o ngā ina ma exercise ia le tūlanga tautupu, the kingship, I lunga o le whunga ele lea. O le visiri la tūlai mai le nāwai teimi a toa ina ua. A ngai mai a ngai a noa mau ngā tūpulanga I tele. O le visiri, misaro le visiri le na visiri ei tangata. Po ai lea tangata o le a tupunga mai a Eva, le whawhine. O le a sau mai a to e wha sao ina mea uma ua se ma leanga ona o a tamu mua. Po kaino. Ia po a pelu foi. Ia po la meko. Ia ai po no fo. Salo na wha tali tangata po le ala winga wa le oi loa nei e tangata. O le nā wang o nā ngā tupulanga. O le tangata lea na sau no a Yesu. O le tangata e sau. Na te toe fixinga pe na te toe wha le leia se mea ua wha le tonu. Ia o a tamu lea na wha le tonu. A lea Yesu tangata e sau e toe wha. Le lei ma toe wha. A to toa. Wha mae a mea o lo fina ngalo e le tue winga I le malo. E sa wha pele le lo langi au le io o mai le lolo. Ai po noa. O e la aia wha taunu uina le fuafuanga. Po le folanga le tua I kene se tolu lo no foi po suma lima isa. Sa mi mita le tamao noa le to ino la miko. Na mi mita le to ina ua whanau mai lo na tali o noa. Mai ia wha pea. O lona tali lea, o le a ia toe au maia se mapusanga. Toe au maia se wha le lei o mea uma ua wha le tonu, ai mai se le maa leia ua maa leia ai le fonga ele. Ona o le anga sala a tamu. Tatou te ilo mai kenese lima lona whai poe suma le fitu. O upu ia olo ia i e wha te tau ia la meko, I le teimi na whana ua ilo nā tali o noa. Pa mai le toina, pa mai upu, olo iai. Pa mai ua se lau walu suma le lua te usanga o la meko. O na whana wai lea o lo nā tali. Ma ua ia wha ingo ia te i o noa. O loo whapea. O ia na te wha maa whanaina. He will comfort us. Mai o ia o le a ia wha maa whanaina I tātou. I la tātou ngā luenga. Ua whaia maleti ngā. I o tātou lima. Ona o le lau ele ua maa leia I a Iova. O manatu ia o la meko e winga o longa atali. Whapea ai o le tama lea. O le a mapu ai le maa leia le ua iei lunga o le funga ele. Tupu le a meo leanga. Tupu le a meo leanga o tangata. Ma le ifu I tupua. Tuu le pol kalame le tua na whaiatu iei ia o ngā tupulanga. O le a. Tā puai I le tua. E ala I le fasi ma le toto masa o manu. Le na whaatino e apelu. A le ala mena tupu. Ia. O ese le mea ua. Wa whaia le lo langia vai taimi. Na o le a mio leanga. Ma leanga sala. E uirai upu ia. Mama natu ia o le toi ina o la meko. E winga ilo nā tari. Ai le ai. E le o noa. It wasn't Noah. That he will fulfill na te whaataunu ina le awhare kenese lea e tolu alono whaipo e suma le lima. Ai ui lea, o tātou loa, o noa, na a matai e lea tua, se isi mea fau. O noa na a matai le lalolangi fau. Ma o noa foi, o le a matai o na whaataunu ina le folanga lea tua, e winga ili kenese alona mata upo e tolu, alono fai upo suma lima aisa. Whanau anoa le la tupuai tangata il funga ele. Le na mawai Abrahamo, le la tatu o oti ai, I fuafuanga le tua.
I lana pol kalame winga lava I se isi tangata po se tupu o lea o le a tāpena masau ni e le tua. E na te wha ua wina le pol kalame na ia tuina ia atam. Ai sa le whaia ma wha umaina e atamu. I ona tute. I tātou lo le lei. Tātou le auso le fiafi. O le wha moe sa wha atali tali I ai ia tangata e le folfolanga le kenese le tolu fai po suma le lima. E le na o se tupu o le asau. Ai o le tupu o le aia whaia, le wha o le tanga. So it's not only he's going to be a king, but he will be a king savior o ia o le tupu na te whaola. Le tupu o le aia to ewe seina le oti wha le nganga malona malaia ona o le angasala a tamu ma ewa. E o mea la le taimi a toa le o mai a noa wa whananau ana whanau. It was still a mystery o se misiteli o lilo lava I tangata po lea le mea o le a tupu. Sam tua I le iloa le lolangi po o ai le a tupu. Po ai le a tangata o le a sau ia ewa, le a sau le fafini. Au fea fo I sau wai. Ai pe fea fo I ona ia fia le faa o le tanga mo le lolangi. Ai sa faa tali pea le lolangi. Ia leu tātou loa na mae a le lolo ai tula I mai loa le fai ngā mā lo mua I le lalolangi. A tula I mai le tangata wasila fia le lei le tangata sa I loa le lei lava le ti apolo le pol kalame le tua o le langi paule o le mā lo o lo o iai le teimi lea. Paule o le mea tau o le wingo o le tātou upu lea o le king and them. Paule o le mā lo. Na o le atua o le tupu, e le ai sisi mā lo o lo o iai. Wa ila ele poto le ti apolo. Alu lo le ti apolo, ulu ia ni marota. To ata ape atu tangata wa uma le lolo wa ofa naua. Semuma, hamoma, ia feta. Ai tula I mai ai ia le tangata lea. E ngoa ia iai. Ia ni marota. Wa save uina po wa whaama ite ina ele nganga o satani le loto o le tangata. Na te whao ina le mea tau le atua. Wale ale mea tau le atua. Na o le atua lama. E ta tau I le upu. Kingdom. Malo. Wa le malo mo mua lea I le lalolangi. Malo mo mua lea. Wa papenao na interfere le tangata, whaasalavei le tangata I pol kalamele tua. Sau whaate stasi wale ta ape a o whaate stasi. Ma o lato whawina ai le olo. Whai mai o le mea lea o le a mātou whaia ei loa ai I mātou. Ma tau ma whai e whai le olo e tau le langi. Wai e le wha mawalung. Because Satan knew God's strategy. And God's strategy was that it was only one kingdom. And God was trying to extend his kingdom on earth. But Satan interfered. Sa tau whaile atue a mailo na malo I le lolangi e ala I lana tangata ma malana tangata le lei o le tupu malana masiofo. E sau sa tani whaleanga. A le fo ila alu pol kalame woilo e satani. To titi aho o atu ia apara amo e maua ile nuu lea e fina ngalo ile atu. Wail e porto satani. Sa ile langi. Sa ia ile ma lolu sfelo ile langi. Ma lama le lei ile ma lo o le atua. A lo fina ngalo le atua ina ie fao o mai. Lona ma lo. Ile lalo langi. Amin. Ele I mama o atu fo ila le mea lea I papelu. Tatu lo le tala. Ele I manuia. To I whaata ape le tua ma whai lava ngangana ma whaata ape lo le tasi se ngangana. A wa salalau lo I le lalolangi. Le manuia. Amen. Le manuia. Tau mwhainga le tangata. Ia a wa tu la I lava le malo. E ngoa o le malo papelu.
Le na muli ane ua whaingoina o le malo o Papelonia. Wow, ina lava. O le vai mea lava lana, le wa Iraq, wa Northern Iraq, ili taimi le nei, o ina tonu i eila wele ele ia. Na i eila nganga wha maua lunga o le tangata, e whaise malo, whaise tupu, ai pule ao i tangata le atua. So o domaina le atua, o mea e pule ai le atua ia wa whao le tangata. Te o mawhai whailo na malo, ai leo le fina ngalo leo le atua. Na malao le atua, e pule mai lava e ia i le langi, mea uma, i lunga o le funga ele le nei. Lea ele mamau atu, ia le taimi lea, na fio mai e lo le atua, ina uma vai atu ia Nimarot, vai atu le taimi lea o le olo, i papelo. E fio mai lo le atua mai e sa ilia se tangata e a matai se nuu. E leo se malo ni fina ngalo le tu e fai le nuu leo Israel. A o se nuu, a nation. E leo se malo. Pa voi e leo fina ngalo le tu e fai se tupu. A tatu wo e le winga o le upu lea. Kin them. Na o le tu al teimi lea. Ma le malo lea o so fa lava e Nimarota. Sa u leo le tua sa ili se tangata stotasi. E fau ai pe a mataina ai ia se nuu. E leo se malo. O se nuu. A matai i se tangata stotasi. I se ainga. Mau ai lea o se nuu. Ai toi fo ia i le ainga. Toi mau ai se ainga. E awala mai ai le a tamu lona lua lea e fina ngalo lea tua. Ina ia faa au wa wina ai ia lona malo i lunga ole funga ele le nei. Le la maua Abraham mai ulo i kaleteia. Ia tel tonu e memonia pe ona utawa. Ele i toi fina ngalo ale atua e toi faia se isi malo e pe ona ia atamu. Pe ona au mai ia atamu le pule mea uma. Pule faal tupu. Ele i toi fina ngalo le atua e faia se isi malo ai wana o se nuu. Po o se atu nuu. A nation. E mauai se ainga, mauai se tina, e awala mai ai, le isi malo lea ua fina ngalo le tua. E au mai ile lalolangi le nei. Aisea. E le to e maua lava se isi tupu e pei o atamu. Le to e maua. Ele to e maua se isi tupu e to e fai e se isi malo e pe ona fina ngalo le tua ole malo ma malu, ole malo ma ma. Ele to e maua, aisea, o atamu ai le ianga sala, o se tupu sa matua ato o toa lona whaapa iaina malona ma malu, le ma malu sa tu ina atu e le tua. Sa ato o toa. Ele to e fina ngalo la le tua e ko e fai se isi malo aisea, leanga e le maua, e le tai to e maua, se tupu e pei o atamu. Mea langa lea le iona whai ngoa o le atamu mua, ma le atamu lona lua. Langa o atamu mua, o le manatu o Paulo. O le atamu sa matua, o io le tupu, sa ma ato o toa. Le isang sala, ai na pau, na whaia inai, ia le pol kalame le tua ona ua faia ina ia satani ia le atamu mua. Mana ola le tua far away in the future e mana o le tua e toe maua sisi tupu a o le tupu lea o ia foi o le faola e nate whaaua wina le polo kalame le atua. E winga lava i le malo. Maua Abrahamo, maua Isaako, maua Iakopo, maua tu ainga se fululu o le nu o Israelu, maua i male ainga o ile ainga.
O le ainga mai tonu o le tu ainga o sa uta o le tamaloa e ngo ia Iosefa ma Maria. Le ana mauai, matua o le tino le nei e whanau mai ai le tupu lea. Ai tātou te o e lano le vaenga e winga ia Yesu, e maua le vaenga lo na lua o le tātou mta upu. O le malo le atua i le taimi le nei. The kingdom of God in the presence. Le taimi le nei. Le winga le taimi o Yesu, si ia o mai lava i le taimi le nei. Amen. E le fina ngano le, o le me moia, e le i fina ngano le atua e whaia se tupu. E le i fina ngano le atua e whaia se tupu. Mo Israel, i e leu tātou wo anga i luma i le taimi, leu tātou wo le tātou tala noa. Taimi o Mose, au mai le nuu lea, le nuu lea, e leo se malo o le nuu. Au mai le nuu lea, au mai le lau ele na promise saipe na fulfola le atua, na manao le atua, e le ai se tupu, e tofia, a e tai e wha masino lo na nuu. E na ua tau nuu mai foi. Tau nuu mai foi ai ling tangata lelei. Tangata tu ma vaenga. Soli whea ngainga e tu sa male whea ngainga na whaia i Sinai. E le imana o ala le atua e whai se tupu mo le ule ia, mo le nuu lea. E le imana o le atua. Tu ua tu iei maa ua wai e tu iei wha masino. Ua wai e tu iei wha masino mo le ova ma le tolu se lau tau sanga. E o pe o tu ale fa se lau tau sanga wha masino e tau sful mo le lua. Ia wha popo iei ma Eli ia ma Samuelu ia o tu wha masino le tau sful mo le fa. Samuelu lava le wha masino muli muli. O le finangalo le atua. E ngā lulue wha atasi le au o staulanga. Maana wha masino. E pūlea ma te itai le nuu. That was how God set up his nation to be led or guide, to be led by his judges and the priesthood. Male au whaitaulanga. Iri mana o le atua e whaise tupu. Amen. A le ale mena tupu. Ia, nā tātou te mauale mo Mosa Samuelu mtau po e fitu. Whai po sulima e o atu lava le fitu sulvalu nā e tau mei. Oi, o Samuelu na ia wha masino ina le nuu. Ba uma atua wha masino. Tu o tulo e le atua le te inga o le nuu. Ia Samuelu. A o loo lango mai eli le tu wha le nganga. O ia o leo staulanga. Ia, te mtonu le msau tātou te iloa i le history ma le talaanga. Ia o le te milea. Ia sa matua te lea le wha le tonu. O whanau la le auli ia. Whanau a Eli. Ia ma le whanau a Samuelu fo ia. Tua corrupta le auli ia i le me tau o le filthy. Ma le insane. Ma o le wha leanga ma wha ele lea. Mea pa ia le atua. Na o mai ma le nuu i le manu ma le whale o le atua. Ia, se fo i ma tō whinga. Tō whia i e Samuelu i a lana whanau. E tai. A o ia te tau na tai. Pea e whaitau i e le tala. Manino i o le mātang o whia i o tala ia pea e whaitau i e. Ua mafuai o na oso i manatu o toi ino le nuu. Oi, le ai Samuelu o e toi ina. Pa whena e mai alau whanau leanga e te itai. Wa lei fo se me te tauna e toi mawhaia o e matua o e toi ina. Tofi mai se mato tupu. Na e maua lai le mata upu e valu. Mua le Samuelu mata upu e valu. O loo iai ia ne whamatalanga a toa. Na e whamai leu tala ina. I le mata upu e valu mua Samuelu. Whamai o le manao o Israelu. Isolatu tupu. Ai me tau lia le finangalo le tu e le finangalo le tu e whaise tupu.
So fai tau atua ia upu ia le fai upu e wha. Mai ona wha potpoto i leo to ina umalavo Israel o lato o atu ia Samuel i rama o lato fai atu ia te wha auta o e to ina. O watali fo i la te le sa vavali i lo wala. O le nei ia e to fia se tupu mo i mātou e wha masino ia te i mātou. Pei o nuu uma. Tau le lalo le fai upu e fitu. Mai u fetala i mai ova i a Samuelu. I usi usta ia i le upu a le nuu. Wawai, e whai ngoe le atua o le nuu a le o se malo. I upu o le nuu. I mea umala tau te whai mai ai i a te oe. Awa e le o oe ua la tau lafo ina. A ua la tau lafo ina o au lava. Ia le whai au matupu i a te i la tau. Wawai e lafo ina le Israel o le atua. Tasi a le tupu na iel, te mile a ngā o le atua. A laufa mai le atua. E le oe, a o le nuu lava lea. Ua mana na o i lantou, e la fua ina au. Ia le whaia au matupu ia te i lantou. So God was the existing God for his nation. Ne le fina ngalo le atua fese tupu. Aisea, tasi a le tupu lea e whaatali e le atua. Wana o le tupu lea na ia valu ia ina ile kenese tolu a alona fai upu esfulu ma le lima. Tupu lea na te toe, na te whaia ina le ia satani istaimi o lumanai. Maila ia lea. E pei o mea ua lātou whaia talu o aso na au aveina ai lātou e kupito e o i le aso i nei. Wa lātou tu la whai mai a tau ai au auna i tua ese. Mai lo leiva, o le nei, usi usta ia lātou upu, tau lava ina ia e matua tau tino ia i lātou, ma whaasino atu ia i lātou, le a mionga a le tupu o le a pule ia i lātou. Ia le uon mai e le tua, ko ke vinga le tupu a avatu le tupu, ia whai ia i le nuu le nā. A saule tupu le ala a ovatua, o ana mionga, o le a matua oi ma polonga, ma safai i la tau. Ia ngau tātou loa uma o saulo, le tupu mua. Mai ona tau atu ai lea Samuelu upu uma lava iova i le nuu, na whaatonga mai a te ia isi tupu. O whai atu o le nei, le a mionga le tupu, ia ka ua kuloa ai fo ia. Samuelu upu le atua na whetalai mai ei. E te lola le tali le nuu. Mai le nuu. Mai le nuu le whai upu e suma le liva. Suma le iwa. Whai upu e suma le iwa. Ai le i ma whawhai le nuu o na whaalongo i le upu o Samuelu. Wala tau whai mai. E le ai lava. Ai whai lava so mātou tupu. Ia pei o nuu uma i mātou. Ia wha masino mai lo mātou tupu ia te i mātou. Ia alu atu fo o ia i o mātou luma. Ma ia tau i o mātou taua. Wha longo Samuelu i upu uma le nuu. Ona tau atu ai lea e ia i fofonga o Iova. Ona whetalai mai e leo Iova ia Samuelu. Usi usta ia ia lātou upu. Ma ia e tō fia se tupu mo i lātou. Wow. Tu wai le i fina ngalo le atua e whaia se tupu. Olana winga, e le i fina ngalo fo i le atua e whai se malo. Ka tatu oa i le winga o le tato upu. Kingdom. Le taonga i se tupu. Ale mea le e fina ngalo e au ngani mai ai le atua. I le nei nuu leanga. Ma le whainta. O au lava o lo o tupu. I rule from my throne in heaven. And I gave you my churches. Wa watua ia te o tau wha masino e te tai ia te o tau. A ua o tau le whalongo lava iai. O le mea la lea. Ua o tau tangi mai se tupu. O le lei. O le ala au o watua ia te o tau le tupu. Te loa. I lo iai ma lo ususua iai. E ui lava ina au mai le atua le tupu mo le nuu le tau anau atu ia e mai se lato tupu.
Ai le o le finangalo le tua o se malo. E le finangalo le tua o se malo. O la lai mi mita Israelu o le lato malo a o le sila fanga le tua mai le langi. Wana o se nuu. Na fai e ia lea o lato fai ngā au ngā tupu. O atu ia Solomona nofo, no oti Solomona no nofo lana tai au malana tali o Apisaloma ma. Amino fo yo. Fo le ngole au lina. Whanaua. Le atali o au manatuana no toi fai lo atu la ia lea. Reo poamo. Mai yere poamo le atali o Solomona o reo poamo. O lana tai au o yere poamo. Foro la ulia mwa lua le nu. Ai fia kupu ele seri ilunga. Ia ai tupu ele seri ilalo. Tupu reo poamo ilalo iuta. Ai tupu yere poamo ilunga ile. Wa fai malo. O le va aia le tua. Se ele ungi malo. Ai se tasi ale malo. Tasi ale tupu. Na o le tua. Al mela na fai ngā malo la uli ia. Le ami o leanga ma le leanga o tupu ngai ai. Whao popo te ma le ami o leanga fai taulanga ma le os taulanga. Ma tai o le nuu lea. Tango mai loa a ao malo si o le tua. Ave le si nuu o Israelu. Ia po le si malo. Ave i tu tonu o le mea lava tau o le pūlenga. Fa le malo lea ua iai le lolangi. Influence mai le malo o papelu. Ia isi malo ia ua iai. E pei o ai, e pei o Asuria le ua ave e le tua. Le isi malo o fa long tuta lea pito o lunga o Israel. Ave fa ta fea iai na. Mea tonu alanga ta o le malo. O lea, iai le tupu. Iai le tupu. Iai Asueru le tupu. E iai le tupu. E pule au i le malo, me langa ta o le malo, ale wave e le tua lona nuu fia fai malo, fau malo, fia fai tupu, ave sasa mai e na. Muliane, ma vai te usanga e se lau mon tupu, li liu mai le malo si o le tua, le mana o le tua, tai le si malo i lalo, le si malo pito i lalo, o na tangata, ave sauta, ave i papelonia, i le mea lava e tau o le pūlenga wha le malo, iei le tupu, tasi ale tupu, ai aula na pule i le ano, lau ele, matangata. Ave fue mai eina, le wali ianga fia fai malo. Amen. Matautia. Ya, emo mai lo le tatu ata wha sawanga i lumo le wile o le tatu ata. Ai o mai lo i ata vita. Ono sa i mai lava le atua i nei nuu fia fai malo. Na o mai a ta vita. Tango lo le atua, faila na folanga i a ta vita. E winga la i le malo moni a le ai fina ngalo i le atua. O le malo e i le tupu. Na, mawai atu mose, whaua wina pe le atua na folanga, na whaia ia apara amo. Lea na ia o si aila na whenga inga ma tā vita. Ma tā vita lea, na ia fola i ai. Ia le me tau ole a inga tupu. A dynasty and an eternal kingdom. Me tau ole au a inga tupu. Male ma lo ele ai sona ngā taanga. Tatu ola le luar Samuelu. Luar Samuelu. Alona mata upo fitu. Dea la wa matang tau ali mai ia le tua i lona fina ngalo pa ia. E tau a mata la le mea lea e ve vesi e lona nu o le fia fai malo. Lea na o atua le teimi o Yesu ngā o malo faa le lalo langi ala i o lato mago fau. Ai sau Yesu ele ai mase mea fa pena o sau mo Yesu. There was no agenda regarding any physical kingdom. Pawar melen sa wa Yesu. Ya lela fam tala tu me kaunga ko fam kalanga ilisi vai ngam salo pol vai aso lea. Ta se al melen sa wa Yesu ina usau. E introduce mai le malo le na valu ia ina
e le atua i lana auna po o le tamao Iesu ai o tāwita. Salamu amin le lua Samuelu e fitu. A o lona whai upo suma le lua. Nā ua. Fie whai whale tāwita, fie whai marumalu tāwita, e tā au fie le tua, le e le oe whaia. E lo wa tali. Ai a watu le folanga lea le tua, ma le perfetanga lea. O lai pi whātatau i a Solomona. Awa Solomona lava le whātatau i i se teimi la tamai. So the partial fulfillment of these prophecies was been fulfilled by Solomon. A ole au tu o le pol kalame a tu le po le valo anga le po le promise le tua. O lo whātatau i le malo o Keriso i le lumana. Whaafonga iupu ia. Mai ua whaatoina waso upuia le tua i a tāwita. Do inga o toina, wa e toina. Ma e ta oto whaatasi mautama. Ona au tui na atua i lea o so o lau whanau pe ama vai atu oe. E tupu mai ai atu oe. O te whaatu mawina foi lona malo. E one ngalo le tau le upu malo i. Ai leo whaatau ai le atua i le malo leo Solomona. Lai whaatau i le whaatu mawina everlasting. Whaatu mawina o lo malo e whaavavau. Tau ria le i whaavavau se malo Solomona. A oi le tau mai i whaavavau lona malo. O le malo Iesu Keriso. Mai o ia lava na te whaia le whale mo lo ingoa. O te whaatu mawina fo le no fuali o lona malo e whaavavau. It's all about the kingdom of Jesus Christ, kingdom of God. A leo valo ia i. Mai e whaia o montama, sau e ale lalo. Ai mai e ale whai upu e se fulma le fitu. E pei o nei a suma leono o te whaatu mawina lou a inga ma lou ma lo e whaavavau i o luma. E mausali foi lo nofo ali e whaavavau. Le whatu anga ngana mai le atua i le upu malo. Ai leo whaatita wina lava i le atua. I se malo a physical kingdom. A literal kingdom. No. O lai tau tala masau noa le atua. I le malo o Keriso. I le lumanai. Ya, no foi le teimi o le profeta o Isaia. Fola i el profeta le fio mai o le tupu lea i se teimi o le lumanai, le tangata lea, e fai matupu, to e fai mawhaola. Fa mai o ia o le atua a toa, a o ia foi o le tangata a toa, ma o ia o le a fai o ia matupu, i le nofua li ila leo ta vita e whaavavau. Ila, Isaia iwa. Isaia iwa. Tātou whaalungu so iai i le nei valo anga po nei upu ale perfecta o Isaia. Isaia iwa. Alono fai upu e ono e o le fitu. Fa mai awa ua whanau mai mo i tātou le tama vai koe ongo se lau fiku se lau kausanga o Isaia. A o le polo kalame lava lea le atua wa amata ona fola mai o mawai atu tā vita na ia valo ia ina le ua o mai whaasolonga a inga ia whaasolonga o tupu a le nu o Israelu le ua o mai le teimi la ave le tā whianga i Papelonia a sau tā ai sau Isaia fola mai le o mai o le tupu lea a le la ave le tua e sasa mai lis tupu lai o Papelonia o Nepkanesa ai lo fola i le tua le mea lea o le a o i le lumana i whaalongo le mai o tau mai awa ua whanau mai mo i tātou le tama, ua fōina mai mo i tātou le atali, e lona ua le malo. E ngoa fōi o ia o le sili ese, o le whaipule, o le atua malosi, o le tamau, o le whavavau, o le alii, o le file mu. E le aise mea e ngata mai ai le tele o lona malo, ma le file mu o lona malo, e le nofua li o tā vita ma lona malo. E wha tūma wina
Winga e tū mau e le mawai e forever. E everlasting. Mai wha mawina. Ma wha mausali i le wha masinonga ma le ami o tonu. E a fua mai i ia o na pō e o i le wha vavau. O a ia o na pō. E a fua mai i le teimi e sau e whanau mai e le tupu lea. E introduce mai le malo le tua. Pau a leo le au o Yesu na ia fola ina. Mai ua ina whaile whaaurutanga. But this was the central message, the essence of his message. As the kingdom was the kingdom of heaven. O se mea na whaia Yesu i lana launga mana o onga mana whaate oto mana wawenga o mea umalava. E whailo atuai ma whaate tawina i le malo o lona tama, le malo le langi. O ia o le tupu, a le wa introduce mai. Ia wana i ngano. Toi fo i le tupu. A iei le aso e toi a fio mai ai. O i ngalo la whaaku o i le malo. Lea e vesi ia Israel e o lava le teimi o Yesu. Sili fo i ona so o Yesu. O a fe kako malo. La e pole la wali ia o fia. Ia se tupu, fia se mesia, fia se tangata malosi. E need a strong leader, a strong king, a messiah, military leader. Manau mia e la tau le teimi lea. Le mafau a lea na tupu mai le teimi. Na whae e ai ma filifilia lo lātou tupu mua. O manatu i lātou. O lātou o le malo. Lea na pau. Ae na valo ia. O ilo leia e lātou valo anga lātou perfeta. E toi whaatuina. Se malo. Aisea. Pau le malo pito i lunga. Ia Asuria. Pau le malo pito i lalo. Maile i ai ma se teimi na toi whaatasi ai malo i e lua Israel. Never. They were never became alliance together or come together as a kingdom, as one kingdom. To a tupu ale melna ile teimi e fio mai e Yesu ma whaatulo na malo ile afe te usanga o le millennium. Malo la na to a tupu lumana. Ale vevesi ya e o baltemu Yesu. Vevesi e o altemi la si te Yesu. Ale ko vevesi ya so o Yesu. El tu se nga luenga lom tau mo. Ale we toi fo. Ole we toi sa we toi fo taile le malo mo Israel. Ale we sa we fa fa e o luinga la tu visin. Ole we sa mo se pule fa military ma losi. E fa fa inai Roma. So that you can conquer the Roman Empire and their rulership. Pa wala tali Yesu. O tele isau e amine le ngana va pena Yesu ai tu sole winga nga le tali Yesu na tali etuai o le melena wa nga tali va pena Yesu na o lo tama i le langi na te lo le melena na tu te fai mai a auto o e fa tali le mana o le nganga pa ia no auto maua le mana le na no to wolo le ta la ia tu le tala le lei e winga i le malo le atu te pisi ai ta la ia tu e ai le taimi e fa tu o le malo le a o tangata o mai fio o tonu le malo le pe a fa tu o le taimi le ta wona ta pena ia i mamauti no ai taimi le nei. You have to get into the kingdom now through or by accepting Jesus the King in your life and my life. And wait for the return of the King. Mengono le kala il tala leo malo. A makaku isi. Kaula vai tulu inga lolang. That was the good news of the kingdom. Ngana fko akau mala mai la uli ia. Ule ko fa yese silfa valvale winga le malo fa le tino la fa mai isa was never in the plan of God of any physical kingdom. Nga ole malo lava e sau i ai lesi a tamu lona lua a mata ma whaavae whailoa mai ma whaatuina i se teimi lumanai. Paule ole malo le look forward e le atua malona atali malona alpelo Yesu Kiriso. Yeah.
Ma o por kalamela le tua il pe ata tu wa ai ai il fata atina mai po le malo le te mi tua nai. E o foi lisi perfetta major prophet o Jeremia. Sa iai foi lona leo le tulanga. O le fai lo ina mai o le malo le a le malo le e se upu na mai e Isaia. Na ia fai ngoi ina mai pe na ia faa leo mai ina se tulanga e whapea. O le whea ngai ngā fau. It's a new covenant. I le lumanai. Isaia tolu sumaltasi fai upo e tolu tasi o tolu wha. Mai o le vaenga muli lea. O le faa ilo ina mai e le tua lona malo. I le teimi ua tua nai. Sa fola ina e le tua. Se whea ngai ngā fau. A new covenant. E o mai i tangata. E o mai le laulangi. Pe a fai. E ustai tangata. I lana upu po lana tula fono. Amen. Ai. Talo ele stay milanga. Fo ia la tatu o pe ai. Tatu pe ele Jeremia. Jeremia to sumatas le pe le fai tau. Ma nei o upu nei o lo feta lai mai o fauta o naso. Lo ingo lumanai. O te o sia i le whenga inga fau ma le ainga o Israelu. Ma le ainga o Utah. Ma lo i e lua. Ma lo i e lua leanga. Ngofo mfai wha ma lo sia la to tupu. Mai o la auto o sia i le whenga inga fau. It's a new covenant. Ma le ainga o Israelu. Le ma lo le lunga. Ma le ma lo Utah. Ma lo le pito i lalo. Vai. E leo whae ngoi na mai. Ma nei ia upu. E leo whae ngoi na mai ni ma lo e le perfecta. A le ale upu ngai whae ngoi mai inga. Ainga. E mai ia, o le atoi o sia i le whenga inga fau ma le ainga o Israel. Not a kingdom, ma le ainga foi o Utah. E le pei o le whenga inga na o sia ma o la tūtama i le aso na o tango ai i o la tō lima. Ruinga e le pei o le whenga inga o le tūla fono. O le whenga inga o le alofa tu noa e a fio mai Jesu Keriso ma le faa o le tanga o le whenga faulea. Mana o mia e tangata uma lo la tōru fale i to tonu o le whenga faulea. E ma whai e o na sau whanga i le faa moe. Po le ma lo fau ma lo o le atua lea o le a whaatuina i le lumanai. E mana o mia le mauti noa i le teimile nei. O e olo ola pea. Pe uru fale i tutonu o le malo lea. Pe le ai. Ai le ingata i nā. Ai o tu fo i le whaai ui unga lava. O le whenga inga fau. Po o le whaai loi na mai, po o le tūlanga o le malo le tua i le teimi wa tua nai. Ai le o mai a Keriso. Ai o mai lo fo ila le tusia malaki usam tua whawhini. Whai unga lava o le whenga inga tuai. Ai lo ai fo ina le wha wa wina pea o le porkalame le tua. E uia e o mai a ina o la eli liu ese ale nuu ma le tua i le teimi o malaki. Teimi o la kau sero o fo i mai ta whianga a la e tau sero ma tau avatu i ai ma e tau tutuli o e whaile malu ma no nofu le lei ma e whaile lei. Ai na whai loa tua i lava i folanga fo the promises a le tua. E winga i se tangata o le asau. O le tangata la lea. O le tangata e mua mai na te sau niunia mata pena le ala mo le fio mai o le tupu lea. E muli mai. O ila le tangata lea. Ngai le malaki e tolu fe mua. E o fo le mta upu whanga e walo ia mai ai le saua Ioane le baptiso fa mai e toi sau le ngango Elia. I le lumanai. E le toi sau Elia le lumanai. Ai na sau Ioane le baptiso. O le nganga nao Elia na sau ai Ioane le baptiso. O le nganga Elia. O le nganga o le
e mua mai. It was a spirit of a forerunner. Somebody who has come to herald, to voice, to tell the world that somebody is coming after. Pea sawa Elia na mumu mai Elia ai muli mai Eliseia mai e faia va venga ele yo yai ia le ngaruenga a Elia fa pena fo Ioane el Baptiso mumu mai faia Ioane va venga ai sau Yesu fai va venga me teutia o le na muli mai manino la usum tu va fini o le o valo ia malaki le o mai o le malo o le atua ai tu atu le fase lau teu sanga le o le taimi o le file mu the silent period e tā pena ai matsau niuni e le taimi e sawai le Mesia o le tupu e whaailo mai ia le malo lea talia leo le malo amen talia leo le tupu leo le asau e li saula Yesu o Yesu tupu to asau Yesu te lona fium whalua mai o le tupu anga sau o ia o le whaola sau e whail whaola tanga te tala atu le tato leina leo wa iatu to es fulu ma le wha tato minute tala atu le tato leina pe aise se fia walau mai fo iso finangalo so sani ma le tato mta aupu le fia fi ya dea e tau whai e tuai le tato mta aupu ina ia wha malama mai ia tulanga o vaenga malama e maise lava vaenga tau e tolu o le teimi o tua nai ma fuafuanga ma pol kalame le tua ia ele ngata foi lea le atatu taloina le vas fo le malo le tua i le teimi le nei the presence of the kingdom of God ia tatu fai o elolea ile malo le tua ile lumanai le usau tatu walau mua fata alofa atu le tatu walau ta alofa lava alofa poni ta alofa lava Antonina ia malo so fui a te ortina ia malo foi la sunga mo por kala ya o ia le sa o se sili po se na le mo le tua le anga pa stai tu sol mata o foi lango atu la vale mata o ku fa stai te le lava mo le wal fa mara mala mai no le fiu ma le tua ma siamo lo o tenga ia ile atua ole bala awa tina poni ia manu ia tele lava le afia lo fato fa pe foi sa o lo tu mai le foi pe tele lava ia te oltina Antonina ia fa manu ia tu le tua fa tai mo lo lango mai atu te felo foi leva iaso ole lei ia so foi ia mo le temi fa so foi Antonina ala fai ia via le tua fa tai nei tina ia manisi to tele sia tato maftanga taile lango mai ia e te tango lava foi ia nona share le o tatu por clame tu atu foi sunga ia saulunga o le Facebook ia e tau ia ina tango le share tatu por clame ia fa ngolongo foi se stangata e o tele upo le tua alo avno tatu leina le fiafi a fia walau mai ia na walau mai la ia lea e mai foi so finangalo ia pe mai foi so fisili e manino lava le whenga inga tuai pe on tātou tala noa usum tua wha whine. Leiloa i o se pūlenga, se kingship, pūlenga o ao le tua. Mō le lalo langi a toa. Ai sa manino mai e foi. Le maua lunga o le pūlenga lea. A le tua na ia wha so ina. Na ia au mai e le ngato a tamu. Ai na whapena fue o nei e tu ina mai i e na o latu taita ina i a lona nuu, i le taimi ua tau nuu ai i tu tonu o le nuu na fola ina. Amen. Ai ino ua o mai la i le whenga inga fau. Ua whaafauina me uma. I mea uma e ala i le pūlenga o ao le atua. E ala i le pule ma le mana a toa na whaalia mai e Yesu e ala i lana ngā luenga na ia whaia mo le tolu tausanga.
o fata oto umana sauno i Yesu e refer lava i le malo o lona tama. E tusa le malo o le langi. Malea mea, malea mea, malea mea, malea mea. Na whaia ile Yesu o ni tala mania o onga mātango fie, ina ia te tai mai ai le whaalongo po le manatu o le tangata, na te iloa le iai. O le ato o tuanga o lona malo, o le ao o mai lea i se taimi i le lumanai, i lona toe fio whaalua mai. Amen. E o foi i vavenga, e o i mea matautia mga luenga na whai Yesu. Me se lava ia wonder, signs ma wonders, ma miracles. O whai longa lava ia, o le mana o le malo le atua na sau Yesu, e whai lo mai. E le ngata o upu na ia sauno ai, maana o onga, ma tala uma na ia whamatalaina, e ala ilana tala inga, ai na whapea foi, ia ngā luenga na ia whaia, o vavenga, o whamalo longa, o mea uma na ia whaia, e taua tuai. Le ai e le mā losi atu le mana o pele se pulo, ma le mā lo le pongi sā, nei lo le mana o le mā lo leo le atua, o lo sau ma Yesu Keriso, o ia o lo iei le pule ato toa, ma le pule whatupu, o le aia exercise ina, po le aia whaatino ina ma whaataunu ina. E le teimi o le a nofo tupu ai o ia, whaatasi ma lana aupa ia, i lona malo, i le ola e whaavavau, ia po le langi, ia po le malo le millenniuma, i le afe tausanga, o lo tātou vava ai atu iai i le lumanai. Ya, nā lawa e maua lea manoa, le iei tātou minuti o lo iai, ai fia, walau mai so finangalo le fiafi ia o nei walau mai la ia lea mai so finangalo a lea ia okay lava le fa'alongo longo ia matapo mai ia ai ia ngali le ma fa manuia tele le tua e tusa o lau fa'alongo longo ia salo tu langa lava e pe ono tatu ma ai lava ia atamu pe o atamu le na tau tele el tatu tele noa na nei le na mo mol konito suma lima na ile o nga Paulo ia la tatu le toe ma ai e na o uma na ufa matala ina tua ai na ona tatu toe te patasi lava i e tena fa ai o el tatu mata upu ia fatalo fatu el tatu la talofa talofa lava talofa ya kalofa la su alva penga talofa oile sa no fa mo o makayafi Matayafi. Ya. Talofa lava ya toluso. Ya. Sa no vai. Pa kai lava mole por cada me magal makango fie. Aftai. Dai wa sia pisiri de pa pisiri pela sunga. Ya. Okay, pisiri ya kufa mole. Ya. Pon meanga isala erunga manga se la komalo. Ai le manga ile ku e se baro isala erunga ka pe o longa ngu isala e. Ioi. Ya. Pisiri. Ya, alna olna o pe o no fa le no foi tau na tu ngele ila fo tu spa ia le la tu foi tau atu ole ia le mau le fetela mai ova ile ia Samuelu ia usi sta ia i upole na nu i me wala tu foi mai ia oe awa ele oe wala tu la fo ina a wala tu la fo ina o au ia le faia u matupu ia te ila tu mo le fo ngale tasi ale tupu na finangalo le tua e uia ina failo na nuu ai e pule mai lava ile langi o ia o le pule ao se i o lava ina tau nuu ile ia Yesu Keriso ia e peita ia ne ai tango ngei fo lele ia te lo so mata ia si fai tau le ia le mata punga e loina na tau nau e Israelu ia i fo Samuelu e mai sala ko kupu le la i loi sa no nga ia fai mai tali ile tu ia Samuel ole wala fo ia ole nu le na wale mana na o fai ia u mo la tupu alanga fo ole mena na o mai ai ele tuana fa masino fo ia te pora Samsoni ia feta e mai ta ina ile mena ole tu mai se tupu ai ta i fa masino ia e so soni ia au fai taulanga pe ila le temi o Eli
le faitaulanga ia ma Samuelu ia ai na matua ona ua mana ona o le nuu o Israelu fia fata itai i tupu o i malo e la tu te tua o i manu ia va ia tu ai ole e faila ko kupu ia na pero se tali pupu atu le o lau sauno pa kwa manga ia fa kai kere lau sunga ka mala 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 le ia le wala ka longa kwa o pa pero si o que si pe ku lau sunga o le mele wala inga ngale pie sa la elu ngole mga o se la ko kupe ka la ko se malo e pe ka yangi la elu mangi ngola la pa lo ngolo ia ele mga ole ko pe se malo i se la elu ka lo ngu na no le nu se pa men finga lo ile tua fia mo se nu mo mai se ainga e fa na mai e la le tupu le finga lo ile tua o lo na tali ile ala aliu tangata la aliu la luese mai lo na tua e sawe e fa au me atamu le nga se ia ole leila fa fika kere la sunga tai la wala mai tai mta yasi di ma we pa por kai me kema liu ko lo moka ia te tele lava fa tai ya lo fatu ia se foi ia fa se foi o la na fa malosi foi le i tato au fa longo ma nei ia pa alu e faitau ia le tusilena o tuana nei le mo Samuelu o lona mata upu e fitu mo Samuelu mata upu e fitu amata mata upu e fitu nana to fia ele tua ia Samuelu o ia le tango e famasino nu ia ai fa le tonu elo nga fa na o Samuelu ma eli ia failo mo si o le nu o le tua o le failo i le ulia ia o se lo lua e mese manto tupu ai le o le fina ngalo le o le tua na mana o lava le tua e operate mai ona tangata mai le langi e ala lea i le teita inga po lana pulenga pule lea ua ia delegate po ia tu ina atu i whamasino e teita i ele nu ia e peita iane ia vinga la uli ia le tupu ia le lang tatu tal noia nei tangolo le tua mai le tupu vaila i ele oi ma le polonga le tupu nga mai le tua isa le la vanga uone le tua over tua le tupu o le ama tua i polonga i o tau ia saulo ia matua i la ngona le leo i rama i le oi ma le mafatia o le nuu lea i le fase fulu te usanga na nofo ia saulo i le nofo ali e fai matupu ia leo lalana saulo ta vita ia matua e tau feo lolo i lole tulanga na o ia i le whanau o le tua po le nuu o le tua ia vi ia le tua ia le wo mal temi nei ia o lea o lava ua tatu vavai ile ia se tupu o tua ele tua ilona malo po lona nu o Israel tua ia tai tua ia ia tangata o lo te ia ile ia se meta o se tupu ile i fatu le tua ia fata ia Roma ngalenga pule ia o to festo tupu le ai ma se tupu ai sa langa mana o fina ngalo le tua e operate mai pe fai mai pe ile na pule ile langi ia lona malo pe atatu wola va ile winga moni ole upu o lo tatu fata waina le nepo ole kingdom ole malo o lo winga e te tauna i se tupu ia iai mase malo e la veai tangata la wile ele o manu mea umala e o iai le pule fatupu a le tupu e to tasi a tatu fai u se tala ma to vi ia oe lo ma tu tua le nei po fa fti tele ua fa pena ona fai wina le ma to mata upu e nei fiafia lo ma to tel noa e winga i lo ma lo ia a o fa pena ona ma tu faitau atu i lau fionga pa ia lo ma tu tua le matango fie o le o mai le tua la upu fai lo mai ai matau le tua o e lava e fa tau ai le nei upu o le malo awa wana o le tupu o e pule au i mea uma
e pe ona mātou whaitau i lau tuspa ia i amatanga ona mātou mata upu. O lou no whaali i o loo i le langi. A ua pule au lou mā lo i mea uma. O lona winga o e lava o le tupu e tōtasi. Ai te pule au i malo uma ma mea uma. O loo e whaia i le langi ma le lalo langi. Mātou whaaftei atu le atua wa mātou te tonu. Te leo tu la fo ina i mātou tonu o le nei lalo langi. Pongi sā ma le leo lo mātou iai. A mai se o whainga malo e lua o loo whaapena o whiaumi ai o le malo o le pongi sā. Ma le malo ke riso o loo ati na eina i le mea lilo. Whaamnuia i loo tunuu, whaamnuia i nei fiafi ma whainga malo longa. A mai se fo le nei vai aso. Te iatu lo mātou ola i lesi aso fau le a mātou toi whelua i ai vai aso fau. Au tū mo pēlau tau singa ia i mātou. A mangalo so mātou se se. E tu mau ia to le vi inga o le whamanu mo le whane tanga nei o aso umai o le whababau lava. Amen. Ia, o le tātou por klamel na leva iaso Samoa. E whamamoe o la tātou to e whtapa i fo i le vai aso fau le aso fua le taimi masani le tātou por klamel o le tutu o le Upega ile Loloto. Ia mo le nei a fiafi o la auto au na nei poni fonati fa soi foia mo le nei taimi. God bless.